Hey bafethu nibanjwe yiflu apha ndikwazanga nokucover i-testimony ka-Brigadier Nkwashu kodwa nje ndiyazi into yoba ngeke ndinivalele ngaphandle ndingezi ngayo. Yabona into eyenziwa yiMadlanga Commission yona bafethu kwelinye izinga ihamba yodwa nje futhi, and in as much as singamncomi nje ncam yena uPresident Cyril Ramaphosa, but if there's anything okumele simncomele yona kasenzele yona sizi South Africans kuku-creator kuku-establisha la Madlanga Commission. Bafethu iMadlanga Commission ize ikwizinga apho umuntu uze akhumbule unembeza wakhe, adliwe ngunembeza wakhe, azibhaqixolisa for indima yena kayidlalile ebuqhophololweni okanye enkohlakalweni. Sibuye lapha kuBrigadier Nkwashu. uBrigadier Nkwashu bafethu igama lakhe livele xa kutestifya uwitness A nowitness B, okubonakala kuzi-investigators esingabazi ngamagama but okungobona abantu abenzi ba today sibe sineMadlanga Commission. Basithatha mose kukhona la case eyakhona apho kwabulawa khona uAmanswart eFournageng. Kwangaba abantu aba-investigator la case leyana. Next xa bebusy ngalo ya case leyana, hayi ba-realize ba man le case esibhizi ngayo lena ayenye nje inkanyamba lena, sikaze nje sidibane nento efana nale. Beza basixelela babona nje irole ethu idlalwe even ngama-top cop wethu bezama uku-interfere kwezi case ababhizi ngazo. Ngabona abantu ke abadibanisa yonke lento njengoba sesikule ndawo esikuyo. So bamfaka phi ke ngokuBrigadier Nkwashu. uBrigadier Nkwashu kwathi apho kubanjwa khona ke Puletawu yonke lanto leyana wabonakala yena uBrigadier Nkwashu engomnye wabantu engathi efunana interfere efunana nala mcimbi onokwenza nala docket eyo Amanswart. Kulapho uwitness B khona amadoda imbokodo yethu yathi nje hayi ngebhathi ayikho kwalapha kumle docket oyifunayo ikwi-prosecutors. Phofu ke idocket eseyingumqamelo babengasahlukani nje nedocket yabo. Babesehla besenyuka nedocket yabo sebebonile ba yabona le into esijongene nayo ayibalingananga. Hayi ke uphinde futhi uBrigadier so idlalile yonke nje lonto leyo. uBrigadier Nkwashu kwazophinde uvela phi kwicala lokwenza noKatiso Molefe. Seke banjwa uKatiso Molefe, seke banjiwe futhi ngaphezulu uKatiso Molefe. Kubonakala uBrigadier Nkwashu lona konguye umuntu owaya esela uKatiso Molefe even impahla. Ndiyabona nina nindiva ncam. Amapolisa amanye abamba umuntu ngapha. Kuvela ipolisa elinye elikhulu lize lizosupport yena lo muntu obanjwe ngamanye amapolisa ngapha. Ngene apho uBrigadier Nkwashu. Hayi ke uthi efika wabesixelela uba ubudlelwana bakhe noKatiso Molefe busuka phi. Watsho wathi hayi ungumuntu yena ubonakala ingathi yi-brother-in-law kaKatiso Molefe, ngoba uKatiso Molefe wathatha umuntu akamregada njengesister yakhe wayenza ngomenza inkosikazi. Hayi ke uyawabiza amagama amakhulu apho customary. Kwabe imeli ba makucacisa uba intoni customary marriage yonke lonto leyo. So wazana ke ngokunjalo noKatiso Molefe. Nini ke ngoku beza kwazobhadala amalobola yonke lonto. Emva kwethutyana ke niyasazi ke nathi ke ngoba izinto siyazithanda ngendlela esakabalisa ngazo. Uyena uBrigadier Nkwashu ucacile kaloku uFez wabona nje baya akafuni ubhuti wakhe abe akakazi umyeni wakhe by now. Selilide lithuba waze wangaveza lonto leyo iveza pha kuBrigadier Nkwashu. Hayi ke kwanyanzeleka into yoba maku arrange i-meeting yoba uBrigadier Nkwashu adibane noKatiso Molefe. Hayi bo bahamba bayodibana. Phofu kube khona nalapho nini ingathi kwabekehli baba kwi-stockfella bathebe kwi-stockfella kwakhona umbuza nomuntu onokwenza namadokethi wangumuntu obanje yayena akazidiscuss nje into ezinokwenza namadokethi into yasemsebenzini kwinto but nje bakhona nje into ebonakala into apha okay uzazisefela nawe. Waze nathi uBrigadier Nkwashu asichazele ke uba hayi ke waya wadibana noKatiso Molefe, wamazi uKatiso Molefe nini noKatiso Molefe wakwamchazela even ngebackground yakhe yonke nje lonto leyo. Yamazi ke ngubani ungusibari wakhe. Hayi futhi usho uthi wamamkela njengasiphi na isibari ubone indlela kwamkela ngazo isibari. Hayi ke babe nobo budlela nobo. Hayi ke kuyeza mos nalapho bakhona yena uBrigadier naxa esiya kuma apha xa kwaye kuKatiso Molefe apho wayehamba ngama Raptor apho. Hayi nini kuthiwa bengena ama plate number, yena uthi hayi asube bingena ama plate number ibine permit yayisentsha le moto. Ndira ngeRaptor ne ndife. Hayi ke yonke so stories lo Raptor leyo nini iyabonwa seyihamba ingathi inkosikazi likaKatiso Molefe ke ngoku inkosikazi seyafona iyalandelwa ngamapolisa because laba besezithendeni befuna ukube investigator yonke lonto leyo. So vele ke isister yakhe yayichilo uba ifuna nje imoto engaqhelekanga wamnikeza imoto le yakhe yonke lonto leyo uyibalisile.
So uza ke ngendlela akathetha ngayo ufuna ukuba ngathi akhondima nca mina wrong akayenzile. Phofu ke sazimamela thina i-recordings apho wayefuna khona umcimbi onokwenza nedokethi le because wamrecorda witness xa wayethetha no witness B, I think warecorda witness A, so yadlalwa lo recording leyo. Nini uyaphinda uyafona futhi ngespeed nje sidibene nokuncama sika sithi hayi man yeyiphi le dokethi bendikufonela ngithi video ayifuna uthi xa kayisho witness B wathi hayi ungasayizisi kumndi suspect apho, so uyazazi into ba uyi-suspect kuleya dokethi. Hayi ke kuziwa nayo yonke lonto le. Hayi uzile shema umntana omuntu uyambona uthobekile yena like nje yazini. Umuntu ke phofu ozathi athi una 39 years in service esipoliseni athi xa kumele inoba maka retire comfortable abe esajongene nezingxaki inkinga ezifana nezi. Ayike yonke lonto niyabazi ke Madlanga izukuyeka izaqondisa nje into ba uze uvume into ba in as much as efuna ukuthi yena akho role akayidlalile, but Madlanga izakuvezela inoba into ubucinga into ba ayo role nyana wena ubungayithathi njengoba yi role noburongwana ikuvezele ke Madlanga commission ayivele yenzekile yonke lonto lo. Ayike kwaya ke apha ekugqibeleni ubrigadier yonke ke nje uyambona futhi nje yeni ba uyazibona into ba akasena double lapho right now, and ufila betrayed ingathi kwaNgukatiso Molefe because according to yena wayengamazi ba uKatiso Molefe ngomgulukudu ukubone inyoba ke ngendlela akasekethetha ngaba wayeyazile ngeke ngazange nje futhi azazisondeze kwalapho hayi ethethe nje yonke lonto leyo. Bafethu yabona apha ekugqibeleni niyabazi ke bakhona lamagqwetha esingathi nje bangosiyazi okanye bazenza osiyazi, anthethe osiyazi bamagqirha like kubone ubaba banolwazi oluthile. Hayi thatha igqwetha lifuna ukwenza i-cross examination, silindele i-cross examination. Hayi bo bafethu ndithi gqi ndiziphathelwe iflu ke phofu apha phezu kwami kugcwele nje yonke nje itissue nje ngathi zitheni. Hayi bafethu ndimangale ndaze ndakhuza futhi ndazibona nje nazo ziphakaphakame ezitissue apha phezu kwengubo ke phofu. Seke sithi ke ngoku yena unto igqwetha eli now that yonke lento uyivile nezinye obubucela into ba awuzazi nobu uyabona umgama vele we-investigation yonke indlela sokuqhuywe wonke lo mgama osowuhambile urhalela ukuthini bafethu. Uye waba ngumuntu othi nje yena uyazisola ngoba makakhollude noKatiso Molefe. That is the word that he used. Ukholida ke ukholluda ukholida ukuchayisana ukukholluda ukuthi sidibane ngesenze kubone something togetherness. So into nje ngathi njalo ukholluda, so we did this thing together. So asebenzisa igama elifana nelo into ba uyaxolisa for into efana naleyo. So uthe by the time inoba unalo ugqitha bese lifuna ukujumpa bese kulethe igama elinjalo bese livelile, but futhi wangastop seke ngathi inoba bese ke ubone inoba efuna uku-interrupt kancinci. Hayi waqhubeka yena watsho futhi wathi to iSouth Africa yonke iphelele. Beke ngalindelanga into ba yena angabe uzojongana namahlazo afana nalo. So uyamkele, he acknowledged it into yoba ilinyala yonke lento evumbululeka phi apha kuMadlanga commission. Wabanawo amagama athi uyaxolisa. So that's basically nje about it into nokwenza nantoni ne testimony ka Brigadier Nkwashu. Ndizibuza into yoba is it possible into yoba xa engenziwa because yena umzekelo ubikhona nyani ke because enye into ngaye ne ukulamagama kwa uPresident Cyril Ramaphosa wasekechiwe into yoba hayi after preliminary report leyo yokuqala kaMadlanga masikwaba khona lamagama ka uPresident akawakhipha watsho wathi aba hayi ingathi umthetho mawuqalise nje ukudlala indima ngabo. So since ngayi kwela qedlana ndaba nayo into okuzibuza into yoba ibe xa engathena state witness noko is it possible into yoba angafumana noma okanye a lesser sentence or what, but yena ngendlela endimbona ngayo hayi bafethu yena inokuzayithetha yonke into akayibuzwayo. Yes kona ikhona because noba imali ikhona ne deep down yena ungubrigadier ayijiki leyo, and abona abantu abanemali ngoKatiso Molefe. And right now le case isezodonsa lena and amagqwetha lana kumele bawaqashe awezi cheap, so kuzaya kuye inoba angabi naye access yemali engabe ukubone, so kuye liye lichona ilanga. So unini nina ngathi xa ke kuhlele ejongile naye iqwalasela
Hey, because even i-pensions zakhe bafethu ikhona nje ukubona ukuthi xa uyijonga uqomba yo 39 years yonke bafethu. Thank you, Advocate. I would like to apologize, especially to the family of Armand Swart, whose life has been lost at the hands of this brother-in-law of mine, and say at least I have tried to do justice, and I'll continue to ensure that justice is achieved. If indeed he was involved in the matter of Armand Swart, he need to pay for his deeds. And with regard to my conduct, perhaps before you go further, you stated it as a fact that Mr. Molefe committed the murder. At this stage, it's alleged. Please continue. No, I just wanted to correct you stating it as a fact. You may continue to the next point you wanted to make. Thank you very much, Commissioner Chair. I'd like to apologize to the entire community that is watching this embarrassment that is caused by my conduct, by colluding with this Katiso, although I did not know he's this type of a person. And I really feel betrayed, and I'm definitely not going to continue having any engagement with this particular guy. And I wish justice prevail. Thank you, Brigadier Ngwachu, Chairperson and Commissioners. Thank you very much.